Осуяна Лугарбар, Табаити Ненджерктанар, Табаяна, Тыхайства Кооператива, Республика Габа, Стимуляна Билдер. Хайства Табатнахсана Сюрбею Сангарта Хинчаманна, Кюхюню Харал Саланна, Туяра Сибедова Капсир. Усиана Лугун Табаяна Титан Хайсватин Кооперативер Барата Сюльбею Сангар Тахинча Табалах. Ергичан Ден Эбенни Герат Тах Сирге Табаяна Кооператива Бехис Нюмердях Истата Титан Кюхюнгю Табана Харала Усиана Лугар Сагаланна. Манна Усиана Лугун Титан Хайсватин Управление Титан Специалистера Тахинчаннан Табаны Ахтылар. Им нәділер, оны тенге ветеринардар табаларға прививканы тұрурдулар. Бұл бұл ханы қаралға тұттан кейді бет, күхінгі қаралы бұл түйлі табара тұрар. Мүлін бірінде бейтті ғынша таба кейден тұрар. Күхін бұл шөйді кәлді, бұл үрің құрдық болып атақ. Бұл үшіғай, шөйді таңырын, шөйді қарын ханы жарастық жөйірін, жерін таңырын бұрын жөйірді. Әлейін үшіғай білейін. Тұғып бұтты түрігі үшіғай, табы бұты осынан түрігі үшіғай. Бәйіс нөмерді, сәлінің нәхілеген Табаяна кооперативін ұстадыты тәрілібіте ағайық сылда болар, ұстады қағайыстыватын сылдата кенетер. Қоту серге тұтумаған болар ұстық онол дебекке бұйыл саңа бұстықтарған аллақ жей тұтылынна, банник тұтылдан көнді өбітті. Оны тәне айынырғы саңа техникалары атыластылар. Ұстадыға тұтақ өләттерінен болалар жұмсұттар, күннетте бұстықтарға мінігес ағастылар, естенелер, жиені оты көрілілер. Бүйге үс жұмсұп бұд. Бастуктар барта эдер олаттар. Бу быйыл хайын мытнаачы сайын болды сөрүйүн былырын дагыны, быйыл дагыны хөрүйүн хайын болан табылар бут шөйдүк турдулар. Аны бу күхүңгүттен таба үйрөттектектер. Бейтаңас тигитнен занимайся гынықтақпыт. Усиана Лугар қаралы өте сағаланына бүгін күнге Табаяна тыға айстыратын кооперативін барыстадылығар қаралы өлетігер білімнер. Туяра Семенова, Саха телевидинета, Усиана Луга.